Samuel pakhatnak a ngan 19 a me 18 in 20 tiang. Samuel pakhatnak a ngan 19 a hme 18 in 20 tiang. Keimah na ka rel lai rak zoh ko law. Cun David cu a zaam i a luat i Ramah ah Samuel sinah a ra. Saul nih a cung i a tuahmi vialte kha a chimh dih. Cun amah le Samuel cu an kal i Naioth ah an um. Cun Saul cu, "Zohhmanh, David cu Ramah i Naioth ah a um," tiah an chimh. Khi tikah Saul nih David kha lak awkah mi a hei thlah mi a hei thlah hna. Annih nih profet bu cu an holh cukmak len ko le Samuel kha an cungah hruaitu in um kha an va hmuh tikah Saul nih a thlahmi hna cungah khan Pathian thlarau cu a tlung i annih zong an holh cukmak ve. David nun David nun hi duh a nung tuk. David nun cawn ding hi a tam tuk i tuzan in Pathian nih caan ṭha kan pek ahcun thaizan kipzan zarhpi ni tiang David nun cawnnak kan cathiang chungah hin kan theih cia bantuk in duh a nungmi Daniel zong um, Joseph zong um, Profet vialte an um. Hlanlio Abraham te hna le Pathian mi tampi an um. Mah lakah cun kan Bible ca chungah a tam bik aa ṭialmi cu David a si ti si. David min tam bik aa ṭial. David cu a thiang bakmi ti awk a si hlei lo. Asinain David hi cathiang ah tam bik aa ṭial. Cu ruangah David kong cathiang ah tam bik aa ṭial bantukin a nun duh a nunnak in thazaang kan la hna lai. Goliath cu mihro a thiam tuk. Tlang khat lei in tlang khat lei ah khika tlang in khika tlang ah khi lei tlang ah Israel mi Jesse fapa rual hika lei ah Goliath le Philistine ralkap pawl. Goliath cu design kan chim bantuk in Goliath nih khan Israel Jesse fapa hna cu a van hro na tikah cu an zaam lengmang. Goliath cu a ngan a ṭhawng mihro a thiam. Cu ruangah an ṭih tuk. Goliath cu an ṭih tuk. An i fel hlan bak ah khan an ṭih. An i ṭhuat hlan bak ah khan an ṭih. Asinain mi a tei lo. Mi teitu si lo. Kan khua ah hin ramcapa timi um. A der te nain a hro thak tuk. Ka ngakchiat lio si. A der ning le a ban a fat ning le a hro a thak ning le mingiar a huam ning le mi a tei lo ding. Kan khuapa a ngan bikmi ka pu hi zudin lio ah ramca pa nih cun a hro ciammam le ka pu nih ṭih pah ko. Cu tluk ka pu a ngan mi nih cun ramca pa cu ṭih cu a donghnak ah cun hawikom nih zian na ṭih mah pa cu zian na ṭih ṭih hlah ṭih hlah ṭih hlah an ti le an forh an forh an forh le a thazaang tlung ṭhan. A thazaang tlung ṭhan. A donghnak ah cun an i vel ciammam an i pai ciammam le ka pu nih fawi tein a tek. A cawl kho ti lo ramca pa cu tang ah a um nain a cawl kho lo. Tang a um bu cun kan tlai u kan tlai u kan ka thah lai ka thah lai ti. An tlai duh ti hna lo that ko that ko an ti. A tang ummi ramca pa kha nih ka tha lai ka tha lai ti midang pawl nih that ko that ko that ko an ti. Cunglei ka pu nih khan na ka tei lo na ka tei lo ti kan tei ko kan tei ko. A donghnak bik ah ka pu nih thong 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 le kan thah lai ka thlah cang tiah tanglei pa nih ti. A donghnak ah A ka thah lai ti ma phang zei dah ka thlah. Cu ramca pa cu mihro a thiam ngai nain mi tei mi tei khawhnak thazaang nei lo. Goliath cu mihro a thiam ngaingai nain an ṭih tuk caah an doh ngam lo. Satan cu mihro a thiam nain mi tei thiam lo. Hallelujah. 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 Satan nih na thinlung ah lungdonghnak an pek caan um lai, thinphannak an pek caan um lai, lungretheihnak an pek caan um lai, ṭihnak a ratter caan um lai, thinphannak a ratter caan um lai, lungdonghnak a ratter caan um lai. Zum hlah. Kha vialte ka lih a si. An dawtu Pathian nih na thinphang hlah an ti. Hallelujah. Hallelujah. Israel mi nih Goliath cu an ṭih i an zaam lengmang lio ah kan theih bantukin David cu aa thawh ve i David nih cun Goliath cu a va doh i fawi tein a tei ko. David nih zeiruang dah Goliath a tei kan theih bantukin keimah ka thazaang in teitu a si lo, teitu cu keimah ka si lo ti a fiang tuk. Teitu cu Bawipa ṭhawnnak a si ti kha a fiang tuk caah pumrua a zoh lo. Israel a ule nih cun Goliath cu a ngan tuk kan tei lai lo. David nih cun Goliath cu a ngan tuk caah ka nganh lai lo. Hmuh ning aa lo lo tuk. Cu ruangah David nih Goliath cu fawi tein a tei bantukin Bawipa ṭhawnnak thawngin ka sung lai lo tiah kan lungput ah kan nunnak a khah nakhnga Pathian thluachuah kan pe seh. Ram thumnak ka lan khawh lo zongah Pathian thawngin teitu ka si lai. Bawipa nih a ka cawm lai timi lungdong lonak nan neihnak ah Pathian thluachuah pe hna seh. Ram thumnak kal khi tangka cu hmuh khawh si nain rawh fawi tuk khah. Rawh fawi tuk. A ṭha bikmi cu ram thumnak phan si lo. David bantukin ral kan neihmi tei hi a si. Ral kan neihmi tei hi a si. David cu Goliath a tei e ti kha an van theih ciammam le Saul siangpahrang pa nih an ral bawi bik Kawlram kan chim si ahcun Min Aung Hlaing ko an ralkap ngan bik pa Zop Zop ra Bumu chau Zop ra Zop cu a va kal Goliath a teitu cu ahodah si cu David an ti David David cu mi zeidah si David ka thei lo David ka thei lo ee An ram chungah ral teitu pa David kha ralbawi ngan bik nih a thei lo. Tuah hin aw mi nih theih a hau lo, lar a hau lo, minthang a hau lo. Lu bik si ral sungh khawh si, reverend si ral sungh khawh si, hruaitu si ral sungh khawh si, minthang ngai si ral sungh khawh si, doctor si ral sungh khawh si. Rangoon ah doctor pa pakhat cu kei mi theih si ka chawnh lai ka ti a ka zoh duh lo a ka chawnh sasai lo zia ka chawnh lo ka ti ka van naih ṭhan i zurim a nam tuk. Doctor pi cu zurim a nam tuk le chawnh awk a ṭha lo. Doctor si zongah ral sung khawh a si. Nubu hruaitu si zongah ral sung khawh a si. Worship hruai lengmang zongah ral sung khawh a si. Cucaah David cu a min a thang lo nain ral a tei. Kan ral cio Pathian hmuhnak i ral kan neihmi cio ah a sungmi kan si nakhnga lo Pathian thluachuah kan pe seh. Hallelujah. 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 Na coka zongah ral a um kho. Rian na ṭuannak zongah ral um kho. Na kalnak hmun poah ah ral na nei lai, na ral cio te ah khan teitu si hi a biapi. Hallelujah. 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 Chachiar men pa pakhat cu a inn ah ka tlung le a farnu hi an sinah um ve le tlawmpal te khuachia nih a tuah pahmi si. Va a ngei lo. A ṭapa sinah a rak um. A farnu cu a holh phun hi a chia tuk i a ṭapa nupi tu cu ṭhit zei lai holh phun chiat a chawn ka thei lo. A ṭapa cu a vol a pop. A ṭapa nih nem tein a chawnh peng. Keimah na cu a pawng a kung ngam lo ka volh lai ti ka phan. A donghnak ah cun chairman pa kan duh tuk ee na nun hi. Sapa kei nun cu zei duh awk um. Kei ka nun na ca duh awk um lo. Na hmurka a ṭha sawsawh ka ti. A si lo. Na farnu nih he an volh pom zongah pante na chawnh khawhmi hi na ral na tei. Na Goliath ral na tei. Pathian hmuhnak ah ral kan neih ciomi tei hi thluachuah a si. Ral tei hi a biapi. Cung sangpi um hi biapi si lo. Mi hmuhnak ah cung sangpi si hi biapi si lo. Ral tei a biapi. Hallelujah. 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 Khuate cheukhat lungdot kan rel ahcun Pu Tlir Hnin Lian a thi a kum kum 80 a nun chungah chat chairman kum 40 le kum hnih le thlaruk le chunhlan a ṭuan. Chunhlan te zong an hret lo. Chunhlan zong an hret lo. Chat chairman mah vialte ṭuan kha sang tuk ah an ruah. Keimah ka fanu upa cem a vapa a pa zong hi chat chairman a ṭuan peng i a lungduh an ṭial. Ani chat chairman an nun chungah kum cu zat a ṭuan. A hmaan maw hmaan? Ca chairman kum 40 peh hi minung muhnak ah a sang nain Pathian muhnak ah a sang bik lo. Ral tei a sang bik. Ral tei a sang bik. Mi nih an kan thei lo zongah ral kan neihmi kan tei hi Pathian hmai hngalternak si. Hallelujah. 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 A tang ah cun Jonathan nih David cu amah nunnak aa dawt bantuk in a dawt. Ka duh tuk eh. Jonathan lungput te cu ka duh tuk eh. Jonathan nih David cu amah nun aa dawt bantuk in a dawt. Kannih kan i dawtnak cu ruangah a si tawn. Matthai chung kha rel law nangmah aan dawtu lawng na dawt ahcun lawki mi hmanh an tuah khawh ti. Zum lotu hmanh an tuah khawh ti. Zum lotu hmanh an tuah khawhmi kan hei tuahmi kha Pathian aa lawm hnga maw? Lawki mi nih an tuah khawhmi si. Mi cheu tham cu a kan dawt hna tluk in kan dawt lo tikah an cungah kan thinhang. Keimah zong hi ka thei tuk. Kalaymyo ah a ka daw ngaimi chungkhar an um le an ka dawt tluk in ka daw kho hna lo le Voikhat cu Hanta Uari ah thawng chim an ka sawm. Hanta Uari khan zeidah si aw Kunza khaibi pawl a tlai khi. Kunti. Kunti kha cuai kha in na van ka phurh lai ti. A ka daw taktak mi nih. Cycle cit ka thiam ka te. Ka thiam ti ah cun thiam lo cu ka si lo. Ka thiam ka ti ah hin le ka thiam tawk ngai ah ka ngamh lo. Mah cu si. Ka thil nih a tam. Cuai hra cu ka phur kho lai lo zaangfahnak tein cycle le ka pain lo tuk. Cuai hnih thum tein ka van phurh lai aw ka ti. Se hi tluk i kan in dawt sei man na se lo atu tiang ka chawn ti lo. An ka chanh lo zongah ka hlawknak cu ka Pathian a ka chawnh peng. Thlantlang ah thlantlang kan pem ah a ka daw takmi chungkhar an um rih hoi cu. Thlantlang kan um ka cun Pathian harsatnak tinṭan a kan kaiter i rasen chan i si facang he tun ka ta thong kua si. Kan inn ah ka chungkhat pawl nih sianginn kaimi an van chiah hna le tangka zong fang an van thawh lo. Ei nih hin an ṭhawng, khual nih hin atu tu kan nei. Voikhat hna cu khual pali kan nei, kanmah khual ei. Tlung hna seh ti hi ka duh tuk, an tlung hlei lo. Nan tlung lai maw ka ti, tlung hlah an ti. Kan tinṭan a dih lo an ti, kan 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 rian a tam deuh an ti. Tlung cang ko hna seh ka ti, ngapi ah thak bare tampi in kan cawk. Mah zong ah a thaw tuk e an ti. An ei thluahmah, an ei thluahmah. An kaa thawt ning hi kan chap hna an um rih nan duh rih maw? Aw tlawmpal te an ti nan duh rih maw? Tlawmpal te an ti nan tlawmpal te. Vokpi bak. Kanmah zong kan si ve, kan harsa tuk, zei paoh nih an kan thawt dih. Mah lio ah ei awk kan nei ti lo. Fang a ban ka lak an ka sanh lo. A donghnak ah cu a kan dawmi ngai cu a ba ten fang kan lak piak ti anih cu mirum an si a va lak thluahmah ka pek. A donghnak bik ah an fa thi tha Hakha kan um hnu ah Hakha kan um na an fa thi le ruak hum ah kan kal lo zei ruangah Male ka rak um lio si. Ka va tlung le a ka muh. Ziah ka fa thi ah na ra lo rimnam pa uico pa a ka sawh si ciammam le a bia a fah ning a bia fah ning ka lampi ton bak ah ka sawh chih ciammam le cui a ka sawh chih bak a mu tu cu singkar sawte sawte simral che te sen a kan zoh ngam lo nangmah pa hi fa ngai awk nan nei lo ah kaan cawi piak hna Cite nan neih lo a ban kan lak piak hna ngapi a ban kan lak piak hna zong pa nu mai thei lo a ka ti le vom nu ka ti ve kha maw ka ti nan leh cu ṭha lo ee dai te ko vai aw phisin se loin ka ruat ta nan fa thi lio kha ka duh topi ding ka duh tuk rat ka duh tuk Malaysia ka um lio si zia na tlung na rat lo ka ti ka tlung in ni ni ka ti na Delhi ah ka kal zia Delhi na tlung na rat lo a ka ti le ti lengmang ah khan cun ti lengmang ding si oh sorry ka ti ka chuah ka pek la kal tak ko A kan dawtu pawl zong hi anmah tluk in kan dawt khawh hna kan ral an cang dih. Kan ral an cang dih. Jonathan cu David nih a dawt tuk caah si lo, an thlarau le an thlarau an comi a khat. Hallelujah! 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 Miphun khat an si ruangah i dawt a si lo, bu khat an si ruang an i daw lo, u le nau an si ruang an i daw lo. Jesuh chungah pakhat an si caah an i daw. Ruangah a si lo, Pathian thawngin an kan dawt khawh ruangah a si lo, Pathian thawngin kan bawmh khawh hna ruangah a si lo, Pathian thawngin. Pathian thawng i dawt cu zongah si ko, an kan bawmh khawh lo zongah. Hallelujah! Kan ca thil ṭha an tuan an tuah khawh lo zongah. Hallelujah! Thil ṭha kan cungah zeihmanh an tuah khawh lo zongah Bawipa Thiang Thlarau kan neihnak thawngin dawt. Cu kan pemnak Bawipa thluachuah kan pe cio seh. Jonathan nih David cu a nunnak a dawt bantuk tein a dawt. Cu lungput kan neihnak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak kan dihlak sin ah phan seh. A ngan 18 a me panga ahcun David cu a kalnak paoh ah a hlawh a tling. A kalnak paoh ah hlawh a tling ee. A hlawh a tling ti na a lungre theih caan a um, zan hngilh lo um caan a um. Ral zei kalnak paoh i ral tei kha hlawhtling. David a hlawhtlinnak cu a kalnak poah ah ral a tei, ral a dohnak poah ah a sung bal lo. Zei ruangah a ṭhawn tuk caah a si lo. Pathian a lei ah um peng. Pathian a lei ah um peng. Kannih zong Tuluk sin na um ah, Malay sin na um ah, miphun dang sin na um ah, zum lotu sin na um ah, zumtu sin na um ah, na innchungkhar i na fale sin na um ah, aan huatu sin na um ah, khuasei mun ma na um zongah khan na kalnak kip paoh ah hlawhtlinnak na hmuh khawhnak hnga dingah Pathian nawl ngaih hau. Pathian nawl ngaih hau. Daniel cu a kalnak paoh ah a hlawh a tling kan ti nain ziah chiandeih thong ah tlak ne? Chiandeih thong ah an tlak ko nain a hlawhtling. A hlawhtlingnak cu chiandeih he an um ṭi. Chiandeih he an um ṭi. Nihin cu sermon pali hrawng ka ngai i Bible ka zoh pah ah Mizo pa le sermon mi ahcun chiandeih thong ah Daniel an thlak khan chiandeih an piang thar ti. Mizo sermon hi cu an thiam ve. Chiandeih an piang thar. Daniel a chuak in khan an piang thar ti lo ti. Daniel cu a kalnak paoh a hlawhtling. A hawile Sadar Mesak Abednego te hna meiphu an paihnak ah khan meiphu an um ko nain an hlawhtlingnak cu Pathian an sinah um. Khoika hmun kan um zongah Pathian kan sinah a um duh aa lawmhmi kha hlawhtlinnak teinak a si. Hallelujah. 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 Paul kha tinbaw va kuang lawng ah cit i thongtla pawl a ralkap pawl he Nazi 24 chung thlichia nih a dinnak khan zia an thih lo. Paul nangmah thawngin an dihlak an luat lai ti Paul a hlawh a tling. Harnak a tong, rawlṭam tihal an tong nain a hlawh a tlinnak cu Pathian a sinah a um. Nangmah le keimah zong Pathian kan sin um hi a nuam bik e. Hallelujah! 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 Pakhat te inn ah thlacam ka sawm le hika Malaysia hin an inn khan te cu ka zoh i thong inn nakin a pit deuh. Thong inn nakin a pit deuh. Hika lei, hika lei, hika lei, hika lei. An khan an ihnak te a bit ning le a pih ning le a linh ning. Asinain thlacam mam van cah ciammam le an innchungkhar an nomh ning hi khuaruahhar. Mah hna chungkhar an i nomh ning cu khuaruahhar si, an i lawmh ning cu khuaruahhar si. An nu te dar ṭingṭiang ten ka zoh i hmaifa pakua hra nih seh hna seh law a thin dawp dih dingmi aa lawmh ning hi khuaruahhar si. Zei ruangah dah an i lawmh hnga? Pathian an sinah a um. Inn kaupi kha a pakhatnak a si lo. Pathian sin um kha a biapi. Pathian he um hi a biapi. Hallelujah! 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 Zohman Mizoram i phungchim pa Pucong Khup kha a tuanbia an ṭialmi Thawngṭha chim le kala pawl nih an tlaih. Nangmah hi tapung na si Mizo tapung na na lih le na inn phung na chimter an ti. An tlaih. Asinain thonginn chungah amah kha pe nga le lehmah paruk hrawng si. An thlaknak cu peng lehmah thong an thonginn ka lehmah panga lawng si. A cungah thir in an van khenh le a tang a thong chungah thir zum a ṭhutnak ah thir zum a sir ah thir zum thir zum karlak ah thong an thlak. A dir le a lu chut a ṭhut le a chut aa hngauh le a chut A taksa cu thi lawng te. Hla a sa. He hla a sa thluahmah le a donghnak ah Pathian nih hla a pek le hla phuah ko. Zeidah phuahmi kha Oh kho ngeitu Pathian in kan thinlung chung ah hin thlarau min pek lawm na hi van le khuavel ah a khate Lamah la cu a van phul a sa ciammam an il alo. Ka la pawl nih zo an duh tuk dih si. Ziahmah tluk in thong chung te ah a lu thi he a tak thi he a pum dihlak thi he aa lawm kho Pathian a sinah a um. Hallelujah! Ziah na na khua suipi he na hngawng ah sui he tumbul he sui thi he sui kudung rol he na um ko ṭung ziah kan i lawm lo. Sui ah lawmnak um lo. Ziah khuapi chungah inn a neimi tampi an um ko ṭung motor pathum pali neimi an um ko ṭung ziah an i lawm lo. Pathian he an um lo. Pathian he an um lo. Ramdang pakhat kan kal ahcun an inn hmai ah motor lawngte paruk an chiah. Ziah nan inn hmai cu motor khate inn pa na man lo ta si. Ah, nanmah chung khoi nanmah chung pakhat pahnih pathum pali panga panga nan si motor paruk. Ziah pakhat a hlei. Ka capo hna pakhat cu ka phurh lai ka ti oi phurh. Vanlawng ah na ṭin lai an ti. Nan motor tam bak si. Panga nanmah nanmah nak motor tam deuh. Ziah mah cu motor paruk cu pakhat pakhat a rawk sual le pingpang ah a zi paw ca reserve kan chiah. Ha tha nan motor cu kanmah chung arnak na tam deuh lu ti. Kannih cu nan ram ka rat lai ah ar pathum kan nei ar khat kan nu nih tha tlung lai ka van i thawh lai kan ei. Renggun ka phak ah phone ka chawnh le kan ar kha dihlak te na pul dih e. Kan ar vialte kha pul dih in ti le pahnih. Pahnih. Kan ar vialte pahnih pul. Annih cu motor paruk an nei. Kan ar nak an tam deuh. Kan nih cu a khu zong kan nei lo, motor a khu zong kan nei lo, a motor nei lo a khu zong cu a har tuk ve. A ketet mi zong cu a motor nei lo cun a har tuk ve. Asinain Pathian kan sin a ummi hi a rak sunglawi tuk eh. A rawk khomi thil nih hin chunglei a damter lo, sak khawhmi nih chunglei a damter lo, cawk khawhmi nih chunglei a damter lo. Pathian kan sin ummi nih chunglei a damter. Zei nih dah mi a lawmhter? Bawipa thlarau he umnak nih mi a lawmhter. Zei ruangah Daniel thong chungah aa lawm? Pathian Sadrak, Mesak, Abednego zia an i lawm. Pathian he pawcawng khup thong chungah zia aa lawm. Pathian he tampi tangka na ngei lo nain zia naa lawm. Pathian he na um. Hlawhchom ei chom tein kan um nain ziah kan i lawm. Pathian he kan um. Hallelujah. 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 Camping i kan hmanthlak kha Sata in a van phawt le ka hawi rian ṭuan hawi nu nih a van ka chanhmi cu saza na paw thau ler lur in na hmai nih le chia ut tak tak pi na si a ka ti. Cia pawl he mai kan i thlakmi kha zo lo ut tlak tlak pi. Tlakpi ka si zongah van kai ding ka si. Hallelujah. Hallelujah. Tlakpi si zong a ṭha ko e saza ma ka van ti zia ti. Mui dawh tuk cu mi tam tuk nih mi an uar le thluak a ba tuk. Utlak tlakpi caah hmanh nih an uar lo le a thluak aa din ka ti. Nang hi cu a ka ti. Lenglei hi a rak biapi lo ee. Lenglei hi a biapi hrimhrim lo ee. Pathian kan sin um hi a biapi bikmi si. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Kan i lang pei biang hna seh. A tangah cun mi fak tuk hi a luannak Saul nih a thongthong David nih a sangsang in tiah mipi an van au lulhmalh tikah cun Saul a thinhang. Saul a thinhang. Saul zong nih hin zei ruang ah dah mipi nih hin David hi mah tluk in an uar timi a tuak ti lo. Nangmah nakin Pathian nih a cawi deuhmi minung um ahcun na hnah chuak hlah. Nangmah hlan ah zeitluk in dah Bawipa caah man a pek timi kha theih a hau. Mizaw thla a cam i Bawipa ṭhawnnak in an dam tikah khan nang nih thla na ca an dam lo tikah na hnah chuak hlah. Bawipa nih mah minu mah mipa kha ka hman lai a ti ahcun a hman duhnak hei um cu. Hnahchuak hau lo a kan pekmi cio han i lawmh ding si. Zeitindah pakhat nu ka thlak khawh lai, pakhat pa ka thlak khawh lai timi nakin zeitindah ka bawmh khawh lai? Kan i bawm khawh lo hmanh ah dai te um hi ṭha bik ko ai. Hallelujah. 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 Saul nih David an hlorhmi ah khan a lung a fak tuk. A lung a fak tuk. Kan Chinram zong Thiang Thlarau revival mei alhpi nih khuate khuapi vialte a kan cul khawh lonak cu nahchuahnak a tam. Keimah zong hi nahchuahnak zawtnak nih a ka tlak lai ti ka phang. Jesuh min in Satan rianṭuannak ka doh lengmang. Saul cu a lungre a thei. A lungre a thei. Pahnihnak kan chim si ahcun David sang tuk in an hlorh ruangah Saul a thinhang i mi sinah fak tuk i pakhat pakhat bul sang tuk i cawi zong hi kan pawngkap an lungre thei hoi. A ṭha bikmi cu ahohmanh theih lo te thlacam piak. Ahohmanh theih lo te thlacam piak. Kan ngakchiat lio tein a ka dawt tukmi nu nih tuchun ah cun saza thla kan in campiak peng timi te kaa lawm tuk. Eh thla rak ka campiak peng. Thla a kan campiak peng. Paul nih zei a ti thla kan campiak peng hna a ti tikah cu tluk thawngtha cu thlacam piaktu na ngei maw? Thlacam piaktu na ngeihmi hi aman a sang tuk. Hallelujah! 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 A donghnak ah Saul nih David cungah aa cet at lo caah a tang na rel ahcun Saul nih a ngiat ziar. A ngiat ziar. Saul nih cun zeitik dah thahnak caan rem um lai ti a ngiat ziar. Saul nih cun David kha ka thah khawh nakhnga ding tiah a ngiat peng lio ah Pathian nih cun ahodah a ka duh, ahodah a ka tlaihchan, ahodah zanriah lo tein a rak i pum, ahodah a rawl ṭam bu tein rawl nakin biakinn a tlaihchan deuh, thawngṭha a tlaihchan deuh ti kha a kan ngiat ve. Hallelujah. Ahodah bia holh ṭhalo a theih tikah dai tein a ing kho timi a kan ngiat ve. Ahodah mi thei lo tein ral a tei timi a kan ngiat ve. Hallelujah. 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 Saul nih cun David kha thah ding in a ngiat. Pathian nih cun a fale cawi ding in a kan ngiat. Ṭha tuk ee Pathian lungthin te. Pathian lungthin ṭha tuk. Pathian cu kanmah miu nei a si le ka cawi deuh lai ti khi si lo. Pathian hi lautu peng siseh law hawilan bik a lautu van an kai ter. Thlantlang peng siseh law thlantlang mi usa kan pek hna. Pathian cu aho tlang hmanh a si lo, hrimṭhanmi tlang a si. Pathian a ṭihmi tlang a si. Pathian lawnglawng a duhmi kan tlang a si. Hallelujah! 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 Pathian cu zei bu hmanh a si lo, zei chat hmanh a si lo. Pathian a ṭihmi chat si. Hallelujah! Hallelujah! Laitlang cu bu a tam le khuate pakhat bu le khuate pakhat bu thar bu thar le bu thar an i tlawng. Acting song an piak. Ka um ve. Ka rak hlan ah ka chim tawn ka ka thuak ah ra. Acting song cu an pia le do hmai cem ah ka ṭhu. Kan bu te Bethlehem kan hluan Kalvari ah kan hruai law kan bu te kan bu te kan bu te oi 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 ka thin hang tuk le pum nih bang an hruaitu pa kha nan acting song pia lio ah khan vom nih in dawi hna seh law seh lo in in dawi peng hna seh law ka ti le ah cu cu bantuk te hna cu seh lo in ka ti ko cu te ka ti le seh lo zong nu pawl an cei tuk lai. Bawipa a lawmhtertu thil hi a biapi ee. Saul nih David kha a ngiat siar. Pathian nih David kha cawi ding in a ngiat ve. Mi nih an huatu nih an in ngiat siar ah khan Pathian nih ngia peng ko seh ka cawi lai. A ngiatu pa cung in ka cawi lai. A huatu pa chungkhar in ka cawi lai tiah a kan ngiat ve. Cu lungthin put cu Pathian lungthin put kan sin a lungthin put kha kan pemh nakhnga Pathian thluachuah in pe seh. A me para ahcun Saul nih David cu caan lam a hmuh i fei in a khawh. Thlarau ṭhalo a chungah a lut caah Saul nih David a huat tuk i fei in a khawh. David nih a kenh manh. David hi karate thiam tuk caah a kenh si lo. Bawipa nih a ven caah fei in a kheng kho lo. Fei in kheng kho lo. Pathian ven ah cun thih khawh si lo. Bawipa nawl lo in thih khawh si lo. Kei nai Pathian a ka dawt ning ka khuaruahhar. Lo kan va lio ka pian thar ka thingkung sang taktak a kung a ngan tuk ka hau kho lo i a par va thlak ko ne an ti. Par ka va thlak sang taktak. Mah ahcun ka thlak lio ah hri a van min thing dang nih a ka tlak i tangah ka tla. Kan khua kan inn an ka puak tiang ka lungfim lo. Ka hai ka ha hi ka ka ha hi a tu si ka he ka tlaknak pathum kiak. Atu ten zong a pong lai ti ka phang i Pakio nih ka phanh thaizing ah ka tuah piak. Pakio um hlah seh atu hi a pong hnga le. Hakha Believer Crusade in ka tuah piak lio ah voikhat a pong cang le. Kan nu nih kha bantuk na ha pong ahcun kan phiat lai ka ti. Mah tluk i a thi lai. An rak ka puak le mangkam thingkung an tla e lo a fat mi vialte thawng na thanh dih. Cuka hrawnghrang ummi vialte cu lo lam tlung a za lo nain keimah puak ah an i su le an tiang puak. Kan nu nih ka hmuh cun ahodah si samang kam si. An van kau le ka lung cu fim ka chawl kho sasai kan nu nih a ka ṭah kan pa muicha duh nung muicha duh nung na ka thi tak ahcun mu nangmah bantuk muicha duh nung ka tong ti lai lo ti ngaingai cu a ka ṭah lo. Bawipa nawl lo an thi khawh si lo. Cu ruangah Saul nih David cu thah dingin a ngiat peng nain Pathian a dawtu nih David cu a khamh peng. Ral zeitluk tam i thah ding an kul zongah Pathian a lei ah a ṭang peng caah thah khawh a si lo. Nangmah zong David bantuk Pathian dawtu na si ahcun Bawipa lawnglawng a na lawm ahcun nangmah lei ah Pathian a ṭang peng lai i a ṭhawng bik ralkap na sin an um. Hallelujah! Hallelujah! Kan i lak bik na seh. Saul chungah thlarau ṭhalo a lut caah mi ṭhat lonak lawng te. Ka fale vialte mi ṭhat lonak lawngte na hmuh ahcun aw na comi kha nangmah lawng si lo comi na ngei. Mi ṭhat lonak le mi sualnak lawngte kan hmuh ahcun kanmah lawng kan si lo comi kan ngei Thiang Thlarau kan co lo. Thlarau ṭhalo kan co caah Saul cu mi ṭhat lonak lawngte a hmuh caah thlarau ṭhalo a chungah a um a ti. Mi ṭhat lonak lawngte hmuh ahcun kan chairman pa kha cu thlacam zongah hallelujah ti bel lo mah papi ko na ti ahcun thlarau ṭhalo saza ṭai nih le dai duam in hell na tlak lai ti zong aw si ko lai te hei ti he nan sawi saza kam nih le cuti ne khati ne a nupi lawng ang te ti phunphai khi tahchunhnak va si seh law U le nau mi ṭhat lonak hmuh hi zeitluk in dah zaangfah kan si thlarau ṭhalo kan chungah a um mi kong ceih lawngte ka dua ai kawi lian nu ko fuat ning na hei ti na lu he na lei mi kho nangmah si lo thlarau ṭhalo nih an pen thlarau ṭhalo nih a kan pen hi cu ruangah Saul nih David lawng te a huat ko David lawng te asinain David duh nunnak cu e thlarau ṭhalo nih pei maw hi ka pu hi um hnawh hi ti a theih le zei a tuah lo ki ṭha te aa thum le tiu tiu tik tik tiu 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 tik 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 tiu tiu mah bak ahcun thlarau ṭhalo chuak ko David nih a music tummi te bak nih thlarau ṭhalo a chuah ko. Music zong hi aw Bawipa he kan tum ti ahcun a nuam cu Thiang Thlarau tel lo bak i aw kotchong tu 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 kotchong nan ti ahhin cun aw tar pawl cu kan lung nan kan fimter lo cu chun maw si zan ve ti zong hi kan fiang huaha lo cu a dang zeihmanh thiam lo kotchong tuk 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 kotchong na van ti tunai kan rat i khika kan i pumh hna cu kan pawng te ah khan daram an khonak sika kan kan dir a si a fak tuk deuh lo maw ka ti le a so pawl kotchong thut than ko cu lai meithal puaknak na thang deuh A thangmi paoh hi teitu si lo dah kaw. A ṭhangmi paoh hi teitu si lo dah kaw. David nih e ka pu hi thlarau ṭhalo in uk cang. A hro lo. Music te tum piak. Phundang kan chim si ahcun hla sak piak, sam hla hna sak piak lai. Music te tum in hla sa. Nunnak te i aw thangpi si lo zongah nunnak te i hla te van sak ihnak khan te zongah hmun pakhat khat te zongah din te zongah hla van sak kha a hau man an theih lo zongah teitu ral teitu a si. Hallelujah! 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 Ka chim tawn kha Pastor pa pakhat cu thong ah an thlak i zumlotu kamong nih thong ah an thlak i khuazei ah an thlak damya paruk an tlaih mi hna san thlak. Cu damya paruk cu mithah lo in an um kho lomi a si. Van ṭhat ngelcel ah an phoih ning pin an tlaih hna le thong ah an thlak hna. Cu chung bak ah cun damian nih duh paoh va tuah hna seh tiah pastor pa cun thlak. An khongsong pa cu a tli lai ti phang in kut he ke cikcin an khih. A dang pawl kha cu an kut le an kut an kut kha cikcin an khih i tung ah an hreng hna. Kut khat lei lawng khih. Pastor pa cun khih lo. Pastor pa kha duh paoh ṭhua hna seh. Mah bak ah thong a lut khawh bak zeidah a tuah? A khuak ah le thla cam. Pathian damia pawl sin na ka phakter ca kai lawm. Damia pawl sinah mission na ka thlah ca kai lawm. Lawmhnak chim. Kan zumhnak dah a can ceu lo tuk cu. Kannih cu damia sa kan thlak hna sehlaw Pathian nih ka fuat ka te mi thlak ti khawh. khawh a si. Anih cu Pathian nih ihmut a ka chiami hi thil tinhmi a nei ti Bawipa dami a sinah na ka thlak caah kaa lawm ka nunnak hmang law mah hna pawl in a battak an pemh khawh lai thla a cam a cam dih bakin a nunnak a zeidah ra hlasak a ra a dir le hla sa ko hla sa le a aw hi a lai a aw lai tuk a sak dih bakin aw an hotu pa mitthli luang a ka cu hrenawk ṭha lo caah maw pa si ta zaangfahnak tein na hla cu na nolh kho lai maw pastor pa nih ka nolh khawh tuk lai ee a ngaih man an huam a van nol ṭhan tikah cun a ṭap thluahmah ko ti Hallelujah! Hallelujah! Aw ṭha tuk a si ruangah an nun a tei si lo. Nunnak i lasaknak nih mi nun a tei. Hallelujah! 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 David nih Saul chung thlarau kha a ṭhawl bantukin nunnak tein hla sa hna seh. Na bia duhnak, na hmursaunak, na tisa duhnak, na vulei duhnak, mi huatnak na ngeihmi vialte na nunnak i hla na sakmi nih a tei khawh. Hallelujah! Lunglawmnak pe ve hna seh. A me lei nih ahcun Saul nih David a ṭih. Ka duh tuk ee. Saul nih David a ṭih. Saul cu siangpahrang si, David cu zeihmanh lo si. Ziah Saul siangpahrang pa nih David a ṭih. A sinah Pathian a um caah a si. A sinah Pathian a um. Saul a ralkap vialte nakin David sin um i a ṭhawng deuh ti a theih. Saul nih David a ṭih. Tuzan ah Pathian dawtmi fa hrin ṭhanmi lawngte kan si cang. Bawipa ṭha tuk hrin ṭhan nu. Asinain kan hrin ṭhan nu ah hin aw kannih teh mi nih an kan ṭih maw? Zei ruang ah dah an kan ṭih? A cheu cu kan bia kan duh tuk caah an kan ṭih. Amah sin bia ka chim ahcun BBC VOA nakin a rang deuh lai ti an kan ṭih. Thlarau nu pawl mi nih khan bia na duh tuk caah an in ṭih sual maw? Kanmah tlangnu pakhat cu bia he duh tuk thlacam huam tuk. Sapa an ka ti mah nu san ah khin bia va chim law a thanh a fawi bik tlang au nak in a fawi deuh. Thlacam nih le huam tuk. Tlang ah zing ah kai chun ah zan lei a kai zeidah na tuah kan ti thla ka cam mah nu zong a rak cam ve ka huat ding cu ka ṭhutnak te le ka camnak ka khukbilnak a rak cam ka hua tuk. Thla a rak camnak a khukbilnak hmun te um rua mah cun pakhat nu a rak ka bilh mi ka huat tuk. A cheu cu bia kan duh tuk ruang kan ṭih. A cheu cu kan zia chiat tuk caan kan ṭih. David cu a sinah Pathian um caah Saul nih a ṭih. Nangmah le keimah hi aw kan nun ah Pathian an hmuh caah ka nupi nih ka nun ah Pathian a hmuh caah ka fale nih kan nun ah Pathian an hmuh caah ka hawile nih kan nun ah Pathian an hmuh caah ṭihmi kan si nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Hallelujah. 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 A tangah cun Saul nih David a huat tuk lio ah David cu a fanu Michael nih a uar. Ka uar tuk. Saul nih mah tluk i a huat lio ah ka pa nih David a huat tuk ti theih ko a fanu nih a rak duh. A fanu te hi cu ka uar tuk. Ziah ka uar duh ding a thiam tuk. Hakha i ngaknu pakhat cu bia an hal keimah theih lio ah va ding ah zeidah na duh ti zu ding pah lomi cu ka uar hna lo. Zu ding pah lomi hna to va lo cu va lo cu va zu ding pah lomi cu kawl ri bar bar te an rak ṭin khi ca a sunglawi tuk a ti. Amah cu dawr hngak me si chin chap. Saul fanu cu David a duhnak cu a hrin ṭhan Pathian te lakah duh ding tlak cu mi hrin ṭhan Pathian a ṭihmi Bawipa aa lawmmi. Hallelujah! Hallelujah! Pa pawl zong nu pawl mi hrin ṭhan bak zerte zan hna i thlacam a ra lengmang mi selo i hmur lawng san tleng tlung ha lawng san tleng tlung tin lawng san tleng tlung cakei bantuk thi hna hlah u an in seh te hna lai. Mui dawh cu mi hleng a hmang, iang cu hleng a hmang, mui cu hleng a hmang, minung sia cu hleng a hmang, chunglei dawhnak cu mi hleng kho lo. Hallelujah! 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 A ngan hlei kua cun Jonathan nih a pa Saul sinah David kha a chim thiam. Jonathan ka or nan cu. Jonathan nih a pa Saul sinah David kha a chim thiam. Ka pa nih David a huat tuk ti theih. David a huat tuk ti theih nain David cu a pa hmai ah chim thiam. Jonathan lungput a ṭhat ning hi e. Jonathan nih cun mi thlir cawi mi hlawr lawng te aa tim. Mitthlak aa tim lo, ka a pa lungtong aa tim lo, ka pa hi a lungtong ning lo, ka hlawk seh, ka uar seh ti aa tim lo. Hlawk tlakmi a hlawt hna. Cawi tlakmi a cawi hna, chimthiam tlakmi a chimthiam hna. A pa lungtong aa tim lo, Pathian lungtong aa rak i tim. Cu ruangah a pa Saul hmaiah David a chimthiam. Hallelujah. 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 A si khawh ahcun David Jonathan bantukin mi hrinṭhanmi pawl thla tampi kan i campiak khawh lo hmanh ah pakhat le pakhat i thlir cawi a ṭha tuk. Ṭha tuk. Jonathan nih David kha a van thlir cawi Stephen kha a thawngṭha chimmi te ka rel le lamkaltu chungah Stephen nih a thi lai ah bia a chimmi hna cazapi sinah pakhatnak Abraham kong Abraham nih Pathian a bochannak zumhnak i kar a hlannak a kal a van dih khon Daniel kong Daniel kong a van chim le a din Joseph kong Joseph kong a van chim dih tlawmpal ah lung an cheh Stephen cu a thaw dong lai tiangin a rian ṭuan hawi a thlir cawi hna. Hallelujah! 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 A thi lai tiang bak in a rian ṭuan hawi thlir cawi hna. Ka chim cia bantuk in Laimi Thiang Thlarau mei al khawh lonak cu kan i thlir cawi kho lo. Keimah hna tu nai ka rat lai ah Buanlung ah thawngṭha chim an ka sawm le Buanlung sazapa nih saza ai bia duh hmur sau zong cu a cang nan evangelist pa pakhat he kan i tong le men cu aho dah nan sawm ti sa mangkam a se mangkam hna nan sawm a tar tuk cang a sam zong a par a thawngtha zong a tet ṭhan i amah zong a tet ṭhan i a sam zong a tet ṭhan i ziah kan mah mino na kan sawm lo a kan ti le aw a tet ṭhan a dih mi te kan duh ko ka ti. Jonathan nih cun David hi a pu a pa sin bang a thlir cawi. Stephen nih cun a thi lai tiangin a rian ṭuan hawi pawl kha a thlir cawi hna. Nangmah le keimah zong pakhat le pakhat i bawmh i chan thla i campiak hi a biapi tuk. Hallelujah! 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 Kanmah camping ah amah nih cun ka piangthar a ti nain a sihmanhsehlaw ka fiang lo. Mah pa cu phungchim ah vak ve le Ka lawm ngai cu. Khua pakhat a phan le an ka chimh. Kan i lawm tuk le zan khat ah inn thum na rawl a hrawng ti mah lo cun rawl hrawng sawm tu a tam tuk nan cho lo. A donghnak ah cun mi nan uar tuk khan a so pawl le zu va ding. Zu va ding le ripa le holh theih lo hla a sa ciam an zu rit bu cun a donghnak ah cun khuang a ngan an ti. A rit tuknak khuang a ngan. Khuang a ngan le a nganh caan, a tum caan, a nganh caan, a kheng caan, a donghnak a celh ti le khuang hram aa teng le nan boruak a rit tuk te le khuang hram aa teng ti si. Nu pawl nih kan boruak mi cu a rit tuk i ṭhum u, i ṭhum u tiah an au ti. Nan thinlung i ṭhum u tiah an au ti. Zei thei huaha loin mah an kan chim dah ka lung a fak tuk. Ka lung a fak tuk. Ka lung a fak tuk le thla ka cam piak. Pathian mah pa nih hin sual a huat nak hnga Thawngṭha bia i a min sawhsawh i put in a vak nak hnga lo, sual a huat nak hnga phungchim a thiam lo zongah a nun in thawngṭha a chim nak hnga. Cucaah cun pei Paul nih thla ka cam piak. Dawtmi tuchan ah Jonathan le David nih a kan cawnpiakmi cu pakhat le pakhat i thlir cawi u ti si. Senthang fellowship hna pakhat le pakhat i thlir cawi u. Nubu rianṭuantu hna amah ruangah amah ruang amah ruangah mino hna i ti hlah u. Mah le Pathian nih pahrang a kan pekmi cio ah i thlir cawi hna seh. Minung cu chambaunak kan nei te kan nei ti a chambau lo kan um lo kan chambaunak tete kha i dongh hna seh law. Saul le Saul hmai ah Jonathan le David an i chim thiam an i thlir cawi bantuk i thlir cawi hna seh. Teitu kan si lai. Pathian kan cungah a lawm lai. Hallelujah! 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 Saul nih David cu thah ding in a kawl ṭhan hoi ai. Thah ding in a kawl, a kawl, a kawl, a kawl le Saul nih ka pu nih thah ding in a ka kawl. David nun hi cu zam lawng te si ko, zam lawng te. A za. A zam ṭhan. A donghnak ah cun Saul nih a kawl. Kan theih bantukin Saul nih a kawl i khuazei dah David nih ka pu nih a ka thah lai ti a theih caah khuazei dah a fuk Pathian chiti thuhmi Samuel. Hrin ṭhanmi na lungre a thei ve lai David bantukin na thin a phang caan um lai, na lung a dongh caan um lai, lungre thei na um caan um lai, sifak na ngeih caan um lai. Vancung a si rih lo caah mah vialte khan aw David cu a chung si a vangh tikah Pathian chiti thuhmi Samuel a fuk. Hallelujah. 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 Na lungre a theih tikah khan aw thlarau mi fuk hna, Pathian mi fuk hna. Pathian mi paohpaoh hi fuk tlak lo kan um fawn, biaduh kan tam tuk hoi. Ai kei cu ka lungre a thei tuk le ka ka fapa nih a ka vilh lengmang le ka cal zong hi a bo dih tiah thlarau mi sin a chim ah khan a thaizing ah BBC a cangmi tampi kan um hoi. Hrinṭhanmi vialte na hmur cip. Na hmur cip. Kan hmur cip seh. Bawipa nih bia chim seh. Samuel sin te a phan le Samuel prophet ka pu nih thah ding na ka tim le atu hi na sin te ka rak za. Pathian mi le Pathian mi cu an i hnem. Pathian fa le Pathian fa cu an i hnem. An lungre theih tikah an i hnem. Ramdang i kan um ah hin aw kanmah le kanmah hrin ṭhanmi i hnem sil. Hallelujah. Hallelujah. Na thei lo kan thei lo thla i campiak sil. Kan ka chuak ten i hnem sil. Thlacamnak in i bawm sil. Thazaang i pe sil. Hallelujah. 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 Samuel sin a phak bakin a thinlung a dai. Kan theih bantukin Samuel zong cu na pu nih tha an timh ahcun Khuazei dah kan zam hnga? Bangladesh le Mizoram karlak hi tu kaupi a um. Cuti a si lo le Kachin ram hi tu kaupi um i Chauhsing zong um i cuka cun zam ah a ṭha hnga maw ti kha Genesis biathlam tiang ah aa ṭial lo. Aa ṭial lo. Samuel nih cun David Rama khua nih ah Pathian kan thangṭhat lai. Hrin ṭhanmi zam le hrin ṭhanmi thinlung a fakmi lungretheihnak daihternak cu Pathian thangṭhat si ko. Pathian thangṭhat. Hallelujah! Kan inn chungah Pathian thangṭhat siu. Biakinn lawng ah si lo kan inn ah Pathian thangṭhat siu. Kan nuva in Pathian thangṭhat siu. Kan chungkhar in Pathian thangṭhat siu. Bawipa lawm siu. Kan khuk i bil siu. Hallelujah! Hallelujah! Hika mi chawng a ceu tikah hi innpi a ceu bantukin thlarau mi chawng kan inn ah kau siu. Thlarau mi chawng kan inn ah vang ding. Thlarau mi chawng cu khukbil le chungkhar thlacam ṭi. Bawipa thangṭhat ṭi. Hallelujah. Hallelujah. Ni zan hrawng tu zan hrawng kan fale tete hla an remnak ah a nuam tuk eh. Kan chungnun a alhter. Kan thiam ciami sinah a man sak le kan nunnak ah tam tuk thazaang a kan pek. Sa friend nih sa lakah zeidah na duh bik tiah an rak tin ti. Ka duh bik mi cu paku te ka duh bik a ti. Keimah ka chim hlan ah a rak ka chim kat. Sa friend ka huatnak cu ka si. Keimah ka hlan ah amah an hal. Keimah ka rana ser paku te. Paku te ka ti hnga. A cheukhat cu lungthiang te kan hei te ko thiang thiang lo su ka thei lo mun thei. Khua cheu hmun cheukhat ahcun kan santlai lo tuk ti paku te ka duh ka ti zongah saza tangka heu tuk in kan ti le a rim te lo he ka rawk ka hnim tawn. Kan nih fellowship cu paku te paku te ka fuk ter pek le vok thau in ka thau ter. Saza friend nih paku te cu ka uar tuk le mi fa zongah paku te ka sak lai tin. Mi fa min ah paku te. Zei ruangah a thawt tuk cu bantukin thlarau mi le thlarau mi cu ti pakhat le pakhat thazaang kan i pek tikah mi chawng bantukin kan ceu. Kan innchungkhar ah thlarau lei mi chawng kan ceuter a hau. Pulpit cung lawng ah si lo, biakinn chung lawng ah si loin kan inn tiang i lawmh ding. Samuel sinah David a va zam i Bawipa an thangṭhat e. A tangte va rel lo prophet bupi an i cang. Ahodah an si lai? David sinah minung a rak rami pawl prophet bupi an i cang. Thlarau mi fa hna sinah cun thlarau mi pawl an ra an ra le lawmhnak an khat. A thattu ding minung pawl an ra le an sinah Thiang Thlarau nih a tlaih hna i lawmhnak in an khat dih. Cu ka hmun cu lawmhnak hmun ah a cang. Kha ka Rama khua ne ot cu ti. Rama khua ne ot cu Bawipa an thangṭhat le an ral vialte sinah na cang dih. David cu a lungre a theih tikah Bawipa Pathian a zoh. Samuel sinah a zamter. Samuel sin a phak tikah a ral pawl vialte hna cu amah lei an ṭang. Lungretheihnak kan neih tikah Bawipa lei ah kan thinlung mer hna seh. Nizan i kan chim bantukin Pathian nih bawmh a duh bikmi cu nangmah khan a si. Pathian an zoh. Pathian an zoh. Na thinlung a batnak vialte Pathian an zoh. Nan chungkhar nan thilrit vialte Pathian an zoh. David nih a pui thah a timh tikah a chung si a vang nain Bawipa mi lei ah a kal i khuaruahhar thluachuahnak thar a co bantukin tuzan ah kannih zong khuaruahhar thar, lunglawmnak thar, daihnak thar kan co khawhnak hnga dingah Pathian nih kan sinah rian ṭuan a duh. Thlacamnak kan nei ṭhan lai. Kan dihlak tein kan dir hna lai.